Mais bro, il ne faut pas que les gens pensent qu'on est affilié à la police de l'ICE. Bah, pourquoi? Mais parce que c'est horrible les choses qu'ils font aux US. Ils font quoi? Bah, ils tuent des immigrés par exemple. Bah, c'est bien. Ouais. Oh les gars, fermez-la, ça y est là. Oh, on s'entend pas causer là. Ah, c'est. Oh les gars, je suis dégoûté. Je voulais trop faire les 12 démons de Noël. Au pire, les gars, on fait les démons de la Ice en janvier, ça passe, ça saoule. Bah allez, go faire ça. Hein. Ah. Let's go! La nouvelle bowl! Oh putain, c'est qui m'appelle encore? Ouais, oui, allô, y'a quoi? Ouais, Sora, bien, viens chez moi, il y a un cosplay Yoru. What? Mais j'arrive direct. Ouah, mais non, wesh, Yoram, Najim. lui, à ton Ouais, anniv. enfin t'es là, crap, ça fait une heure qu'on t'attend. Vas-y, ta chatte là, chantez mon anniversaire maintenant. Joyeux anniversaire au rap. Joyeux anniversaire au rap. Ah les gars, arrêtez, vous allez me faire bander. Maintenant, donnez-moi les cadeaux là. Tiens, je t'offre mon machin la Wooting Skill Boost, mec. Bon allez, tu sais quoi rap? Pour ton cadeau aujourd'hui, je t'offre le Lover in Abyss Skill Boost pour 2026, voilà, Inch'Allah mec. Au rap, je te donne mon cadeau. La vie de ma mère, c'est le Knight of Thunder Skill Wesh, Boost. carré le skill boost les gars, merci. Tiens, je t'offre une petite bouteille de vin. Vas-y BG, tu gères. Wesh, mais y'a Yoru. Salut, c'est Yoru. Attends, pars pas Yoru, reste. Pour les 13 démons de janvier, la Ice m'a donné Miss Fire by Galaxies. Yes! Let's go! What? La bite. Oui. Ouais. Attends, what?